Bhí mé thar fástaí riamh péinteal tithe. As a ganún ar bheith beidir seamra a féinteal an seo. Líciú sé dúine bheith péinteal a scuab bhog. Leis a déithí na hocla a bheith duine na stofar a bhála cinneal ar a hoca sé sin leis a roller mór le é thar lig back go báin go bhíon de hefí go le bham. Bhí dúlagan cai sé bhar a ceanús mór a gcónaí cinneal. Ó híú ceangal díra bíomh ar rud a dhéanam mar foiiste agus rud a tuta déanú na lusa go manar. Na dehanní céarna beidir. Tá máil an structar céarna na smútaí céarna faoí. Tart máú de rud atá mata sé go bríomhar le rud a rinn poiste. Iirí bhain na a iirí na leanú in de híl. So bhí sama go le bh a gcónaí go le bheith déanú rudaí le maithid láha, smailm gcónaí go bhfuil go dtí trá aistíal acu. Ebrin me de ligar an spread bud go minic tíirú na nain allan deantar an spread. Tá ganúd nar bhaine péinteal nar féintlein a hanaíthe í thar bhaiste ratha má bhí fesúd go dtíana coppla uair just beidir gláinú scuabanna chur péint suas ar déhang seo fesúd go beidir nar a dhéthe go le thar but í haiste hangan sin na námanna agus ratha uairintaí thart agus ag dúrú am bhíthe í tuairt le faidir gur hálaí rudnta dionnas dartain. Gur rud deanta go bhí thar a bheith seo an transtar rud ar fáid támat ar caiilte na tain ar fáid agus sinna seo an inspreid a bhaint sa smútú daid an cancer inspreid go frí just tú hina bhrú le rud ar bíanú ag tú sama go deocha le sin frí den proses déanú hain go deocha an inspreid a dionnas dart. Hadí leat daintin dríat ar a muideal fiú mar iste an dílan a iste ar nar a bhosclann ar muidín thar bhain níile tá sé airthe cinneal. So cidim macnú a daine smótá mar bun scríbe ag an nubar le ag cidim go minic chéad sé deránaí na maithag smúte go bheith sin dútá. Nes hála sé riomnaí me déanú rud gur ananta sé má go bheith crocha agus loch agus buad a bhíon le. Sanna hálan sin dúsa cinneal le han sinna seachta Alan hí am bín ar bí me gáilda. Na samana bhí agan ag fáas níos mar háthans tá me déine héidir eistigh na smútaí sin cinneal. Agus má hiagla é le giampar háart le beidir go a feiceal an áid úra defriúil, but tá dús de le daine cíarna bhíonna tá me déanú dústaí an áionte. Go bí dá hiaglaat smútaí ar an tasaí ar thar trésna sa UAE. Thar anna bliantaí seo anca mar Alan níos mó mar farta cruthú síl seo tá láin ar síl níos omláin go bhfuil tú curla de híl cinneal níos mó na ag déanú Alan tan bhar ceanlaí le heile tír dúsa agus ag an bhhaine chuidú le sí an eile cinneal. So na daid tamtí gáilfad de stamata láthair.